Şunı qayd etmek kerek ki, tek insan, bazı insanlarnıñ tarihı degil de, bu atta ayrı bir köylerniñ tarihı, çünki bazı yerlerde bütün köy köynen sürgün etile edi Almaniyağa.